Баргытыгар үтүү күн болуқтун күндү радионан истәчилер бегин элекпит олохтоохтура. Эфирге ФМ 9 долгунга эгини кытта бирге болобут, дайыматын ортосколатын теле радио студията. Бу курдук күнгө икките үстө сануннар хагас эфирде сухал хитинерилер дайя молоктоохторун сергасыппиттере сылаңара болла. Күн жыл туруга үйренәчилер стихилере нехеле күннәгә түбүгө. Маны серге ыры тоюк кыран эһелекке сонун сүрен. Бу багала коголор элбектер. Саңарарга да үйренеллер, онотон сакалы саңарарга үйретәрбит. Бу тылы сакатылын бөхсүз тылтан еген растыр хыллах манны тахаратыбыт. Онна усанын көрүләре сайдар буллади, көрүләре даганы, тыллара даганы сайдар, жониннигер хаңарарга үйренеллер. Онта телевидениега әмме кыста передачаны устан хытыралар оглор. Онус класс үйренәчтә Сайына Игасова бүгін радио ылжыта рубрикаға Алёша Сабакинтан республика күрәхтә хитигәр стихиләрен туһунан ыйталар. Сайына инникетен журналист болар ырасынатын толорорго маңнайгы хардылары оңорон әрәрін үйәрә кәпсир. Мин үксүн эник сауна Оскова хинен сауннары кәпсәчим. Тон хорор бәмеме корреспондент ачым, ха? Бастыка филгә үдүгүндә. Аха. Тохна кәпсәр. Онна мен эми күрәхтә туһунан кәпсәбидем. Онна ата кынырыктык бастан долгый бутум, антон кем уже еще болду. Үйрәмдем. Радио FM долгунугар тахсар болан хаз бирди үйренәчиген эхелек олохтоогор бет табыгастах, доготторун оголорун стихилерин бир бастакынан истер, үйрүлерин тәңгә үлестер кыхтахтар. Илдин биремегелден нар истәчүбит. Атын дагыта бу аны күрәктә докторна нар күтәчүбит. Аны менә результат тыккан. Токкелерне исте. Ирынын даганы холуннары даганы исте. Мантан саас радио летен кайысқата өссө кәңеға. Сотабай сибәс, сол ес мөлтөк нәхелеген олықтауқтыры, аммар үсқа уутахымын мусус тутун тутатына истерге, ықсалла бұхымайғы өскүр түгенегер сухал бахарынылаларғар олықтауға радиолары күз көбе болуға. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саңа күн, Татта.